Фӏэхъус апщий, адыгэ и бын. Минитӏрэ пщыкӏуий гъэм щыгъуэ Эльбрус тхылъ тедзапӏэм къыщыдэкӏащ Кабардинцы, факты истории в архивных документах и материалах жыхуиӏэ тхылъыр. Нобэ ди хьэщӏэщ а тхылъыр къыдэзыгъэкӏа, а тхылъым елэжьа, а тхылъым ит документхэр зэхуэзыхьэсыжа тхыдэдж, архивист, тхакӏуэ Бетыгъуэн Сэфарбий. Сэфарбий, къеблагъэ бжыдоӏэ. Уи еблагъэр уэри дэри махуэ тхухъу. Тхьэм жиӏэ. Уи тхылъыр япэ дыдэрауэ хъуэхъукӏэ къыщӏэддзэнщи, гъуэгу махуэ теувауэ Тхьэм щӏигъэкӏ. Уи тхылъым и фӏэщыгъэмкӏи гурыӏуэгъуэ къэхъуу къыщӏэкӏынщ мы тхылъыр зытеухуар, тхылъым ит материалыр зыхуэдэми, ауэ зэрызэхэбгъэувам итхэм теухуауэ ипэ дыдэрауэ дыщыбгъэгъуэзамэ, фӏы хъуну къысщохъу, Сэфарбий. Упсэу, мыр зы жыӏэгъуэкӏи тӏу жыӏэгъуэкӏи а уи упщӏэм жэуап Уэрей пхуитыну. пэжым тхылъыр. Ауэ мы зытеухуар зэ темэ-темэкӏэрэ къапщтэмэ, зы 190 мэхъу мыр. 190 ӏыхьу жыпӏэура? ӏыхьэ Темэ. ӏыхьурэ 190 мэхъу. Къэбэрдеймрэ Урысеймрэ зэпыщӏэныгъэ яӏар зы гупщ. Абы хэту зэ Къэбэрдейм сословие жыхуэтӏэм ещхьу къат-къатурэ апхуэдэу жыпӏэ хъунумэ, лъэпкъыр зэрызэхэтар. Абы нэмыщӏкӏэ зауэхэм адыгэр хуабжьу Урысейм и и къарур, и зауэ хуэӏухуэщӏэ къарур, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, зэфӏэгъэувэным теухуауэ хэлъхьэныгъэшхуэ хуащӏа. Ар нобэ хэӏущӏыӏу ящӏыщу щыткъым. Зауэ гуащӏэу зауиплӏ мы тхылъым нэхъ щыгъуазэ уищӏу къэгъэлъэгъуа щыхъуа. Апхуэдэщ урыс-япон зауэ 1103, 1102 гъэм екӏуэкӏар, Дунейпсо зауэшхуэр, япэ дунейпсо зауэшхуэ 1170, пщыкӏуий гъэм екӏуэкӏар, дауи, граждан зауэ жыхуэтӏэ 1170, 92 жаӏэу зэ апхуэдэу нэхъ увауэ щытщ, ауэ сэ сызэреплъымкӏэ а граждан зауэр 1172 гъэ хъункӏэ апхуэдэурэ екӏуэкӏа. Абы куэд зэрыхэкӏуэдар си гугъэмкӏэ дэ къыдэдаӏуэ дэтхэнэмкӏи гурыӏуэгъуэ. Абы нэмыщӏкӏэ къуажэм унафэ щащӏу зэгухьэныгъэ куэд щыӏэу щыта, суду, доверенэ жыхуэтӏам хуэдэу. Ар схуэбэгъуна псори Къэбэрдейр урыс администрацэм и унафэ щӏэува Нтӏэ, иужькӏэ дауикӏ, къэунэхуахэр. дауикӏ, абы Къэбэрдейм тет жыхуаӏэу щытам и унафэм щӏэту зэхуэс щыӏэу щыта къуажэ къэсыхункӏэ. Мис апхуэдэ зэхуэсхэм щыхахыу щыта старшину, нэгъуэщӏу, къинэмыщӏу мис апхуэдэ ӏуэхузехьэу. Мис абыхэм хэтауэ куэд мыбы къыхощ. Абы нэмыщӏкӏэ экономикэ жыхуэтӏэм псэуныгъэм теухуауэ ӏыхьэ зытхух аргуэру абыи къыщыгъэлъэгъуар. Мылъкуу яӏа, нэгъуэщӏ къинэмыщӏ я шхыныгъуэ, я шхыныгъуэ. Абы шхыныгъуэхэм теухуауэ тӏэкӏу нэхъ гурыӏуэгъуэу иужькӏэ дытепсэлъыхьынщ, ауэ адыгэм хуэдэу шхыным ехьэлӏауэ къабзагъэ зиӏэ лъэпкъ дунейм темытауэ пӏэрэ жыпӏэу узыщыгуфӏыкӏын, узыщытхъун лъэпкъ дызыхэсыр, Астемыр. Атӏанэ шым, адыгэшыр, адыгэ лъэпкъыр нэхъ зэрыгушхуэ дыдэм щыщу къехъулӏа ӏуэхугъуэщ. Дунейм щыцӏэрыӏуэу, дуней псом щыцӏэрыӏуэу. Абы хуэдэ зыгуэр къагъэхъуну селекцэ жыхуэтӏэм теухуауэ абы яужь иту ар. Урысейм кавалерие жыхуэтӏэр ремонт иращӏу апхуэдэ мыхьэнэ зиӏэ шыуэ щытащ адыгэшыр. Абы нэмыщӏкӏэ адыгэр Тыркум щыкӏуэжа, щикӏыжа лъэхъэнэр, щикӏыжари тэмэм дыдэкъым жыпӏэну, икӏыжын хуейуэ залымыгъэкӏэ абы ӏэпхъуэн хуейуэ щрагъэувэлӏа зэманыр узыгъэгъын материал мымащӏэу мы тхылъым ди жагъуэ зэрыхъущи. Псори документщ, архив документщ. Документщ, зы къэмынэу мы тхылъым иту хъуар къэнэ щӏагъуэ щымыӏэу, къэнэ щӏагъуэ жыхуэсӏэр процентитӏ хуэдэ, щы хуэдэ мыхъумэ, адрейр зэрыщыту архивым къыхэсха документщ ар. Мыбы тегъэщӏапӏэ пщӏы мыхъуну зы напэкӏуэцӏи иткъым, зы сатыри иткъым. Хабзэм теухуауэ, адыгэ хабзэм теухуауэ, адыгэ щӏэныгъэм теухуауэ, щӏэныгъэм зэрыбгъэдэту щыта, щхьэж и бын иригъэджэну, и хузэфӏэкӏкӏэ, и мылъкукӏэ, и щытыкӏэкӏэ, и гукъыдэжкӏэ, дуней техьэкӏэм нэхъ тегъэщӏауэ сыпсэуащэрэт жызыӏэ мымащӏэу адыгэм хэтащ. Яхузэфӏэмыкӏмикӏ, я гуращэу, къызэхъулӏаикӏ щыӏэхэщ, мымащӏэу щыӏэщ апхуэдэкӏ. А темэм теухуауи зыкъом седжащэрэт жызыӏэ къыдэдэӏуу щытмэ, апхуэди хэтхэщ. Атӏанэ узыншагъэр хъумэным теухуауэ Къабзагъэкӏэ нетӏи шхыным теухуауэ жыхуэтӏар дэтхэнэ зы лъэныкъуэми щӏэ адыгэ лъэпкъым и дей епхьэлӏэ хъунущ. Къабзагъэкӏэ адыгэ лъэпкъыр зэхъуэпсэн лъэпкъ зыри дунейм теткъым, къызэхъуэпсэн мыхъумэ. Къызэхъуэпсаикӏ адыгэм Къэбэрдейм псалъэм папщӏэ дрещхьащэрэт жызыӏа куэдикӏ Мы тхылъым ущрихьэлӏэнущ, апхуэдэ щыӏэу, щрагъэджэну къакӏуэу, щагъэсэну къакӏуэу, адыгэ фащэм хуэдэ фащэ зыщатӏэгъэну. Атӏанэ гущӏэгъум теухуауэ адыгэр пыплъхьэн щымыӏэу гущӏэгъулыщ. Цӏыхум гущӏэгъу хуэщӏыным теухуауэ куэд щалэжьа мы щӏым. Адрей лъэпкъхэм, адрей лъэпкъхэм зыщӏагъакъуэу, гъаблэ къэхъуамэ, е нэгъуэщӏ насыпыншагъэм теухуауэ ӏуэху гуэрхэр къыкъуэкӏауэ щытмэ, къэхъугъэ насыпыншагъэ гуэрхэр щыӏэу щытмэ, абыхэм жыджэру зыщӏагъэкъуэфу апхуэдэ лӏыгъэ къакъуэкӏыу щыта. Атӏанэ ӏэӏэт жыхуэтӏэм, выбор жыхуэтӏэм я ӏэ яӏэтыну хуимыту, Еджапӏэ щӏэсыну хуимыту, властыщӏэ къэунэхуам, советскэ власть жыхуэтӏэм, и лэжьапӏэм щылэжьэну яхуимыту, нэцӏей-напейкӏэ ягъэӏуу, зэрыщымытауэ жаӏэу, а япэм щыӏа зэманым, революцэм ипэкӏэ жыджэру гъащӏэм хэтахэр ягъэулъиймэ, псалъэ мыхьэнэншэ хуадзурэ-щэ, зэрагъэулъиин, зэрагъэкӏуэдыным яужь итауэ зэман мымащӏэу щыӏа. Мис абы теухуауи зыкъом мы тхылъым къыщыбгъуэтым. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, а щэ тӏощӏрэ пщыкӏутхурэ жыхуэсӏам дэтхэнэм и гугъу пщӏын? Мыбы еджэу, мыбы лъэпкъ мыхьэнэ зиӏэр-щэ, мыр пудыбзэщ. Сомищрэ щэ ныкъуэрэ тригъэувауэрэ Ацкъаным, Ацкъан Руслан жыхуэсӏэр мыр тхылъыр къыдэкӏынымкӏэ лэжьыгъэшхуэ зылэжьар ара, зи жэрдэмыр ара, пщӏэри нэмысри зыхуэфащэр занщӏэу жыпӏэу щытмэ, Ацкъан Руслан, гъащӏэ Тхьэм кърит. Мис а сыт мыбы мыр ауэ, ауэ. Уэри ауэ. Нтӏэ, къащту еджэн хуейр мыбы фӏэщыгъэцӏу цӏыхуцӏэу къуэдейуэ миниблым нэсыхункӏэ итщ мыбы. Именной указатель жери, Мис мыбы нтӏэ указателыр итщи, къыхощ хъарзынэу. Нтӏэ, абы, абы указателым псори хезгъэубыдакъым, сыт щхьэ жыпӏэмэ, спискэшхуэхэр Аргуэру къытебдзэжмэ, тхылъыр ӏув ищӏырти, мыбыхэм псоми уасэ иӏэ нэгъуэщӏ къыдэгъэкӏыныстхэм теухуауэ щэху гуэрхэр издательствэм и лъэныкъуэкӏэ жыпӏэмэ щыӏэщи, абыхэм дыхунэмысурэ къэна. Ауэ езырикӏ. Документхэм къыхэщ цӏэ-унэцӏэхэр Документхэм къыхэщ цӏэ-унэцӏэхэр нэхъыбэу мис абы итщ. Нобэ мыбы ит псор тхужыӏэнкъым, ауэ псалъэм папщӏэ мис мы и щӏэдзапӏэм де япэрей къудамэр, япэрей ӏыхьэр Кабарда и Российская империя жыхуиӏэм и япэ къуэпсу хэтыр колониальная политика царизма и билетный режим жи. Иджы билетный режим жыхуиӏэр зиӏысыр сыт? А билетный режимыр зиӏысыр къызыхэщу сыт хуэдэ документ мы тхылъым ихуар? Ай, ар нэхъ упщӏэ гугъум щыщым. Билетный режим жыхуиӏэр нэхъ гурыӏуэгъуэу жыпӏэмэ, колониальный режимура. Билет жиӏэу щытым къикӏыр зы щӏыпӏэ укӏуэн, укъэкӏуэжыным теухуа гуэр. Билет имыӏэу-щэ, билет имыӏэу зы къуажэм къыдэкӏыу нэгъуэщӏ къуажэм кӏуэну ӏэу хуиту щытакъым. Ар мис а епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и япэ ӏыхьэм, псом хуэмыдэу а япэ ӏыхьэм. Иужьми тӏэкӏу иужькӏэ укъэӏэбэми-щэ, илъэс зыщыплӏкӏэ мыткӏэ укъэӏэби хъунущ, абы ауэ а лъэхъэнэм Билет умыӏыгъыу укъаубыдам уагъэтӏысыну апхуэдэ псэукӏэ яӏа. Мис абы щыгъуэ билет зэратауэ, билет къыдэзыхауэ псалъэм папщӏэ шыгъу къащэхуну Прохладнэ кӏуэнумэ, е Гумкъалэ кӏуэнумэ, е Прохладнэ жыхуэсӏэм Къалэкӏыхь жыхуэтӏэр. Аткӏэ-мыткӏэ нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм кӏуэну щытмэ, шыгъум и ӏуэхур ӏуэхушхуэу щыта. Зы пщыкӏутхум нэсынщэ Адыгэм езым къигъэщӏауэ. Бренд хъуфыну. Езым ейуэ езым къигъэщӏауэ зы пщыкӏутхум нэсыхункӏэ мыбы итщ псэуалъэу, ӏэщэу, адыгэ фоч жиӏэу. Нэгъуэщӏ къинэмыщӏ мыбы одеял жыхуэтӏэм хуэдэ, адыгэ одеял. Къыбгурыӏуа? Атӏанэ мыс шхуэ адыгэу. Абы нэмыщӏкӏэ адыгэ кхъуей, абы нэмыщӏкӏэ адыгэ абдж. Дауэ къыпщыхъурэ абдж? Адыгэ абджыр, абдж зэбгъэпэщын щхьэ узыхуейр химием елэжьхэращ, ар зиӏысыр зыщӏэр тэмаму. Ар ӏуэху цӏыкӏукъым, адыгэ абдж зэбгъэпэщыну. Атӏанэ адыгэ Сукно, мис а щэкӏ. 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 Адыгэ щэкӏ. Дауэ къыпщыхъурэ? Адыгэгу. Выгу, выгу. Выгу, нтӏэ. Атӏанэ адыгэ уанэ. О, адыгэ уанэр ауэ сытми уанэкъым ар. Адыгэ аркъэн. Аркъэн къызэрыгуэкӏыу мыхъуу, адыгэ аркъэну, адыгэм езым ейуэ къызэригъэпэщауэ, адыгэ джыдэ. Атӏанэ адыгэ ӏэдэ, атӏанэ адыгэ щӏакӏуэ, адыгэ бащлъыкъ, адыгэ кӏэрахъуэ. Абы уезгъэгупсысыну сыхуей адыгэ кӏэрахъуэ ар нетӏэ фоч жысӏэри жысӏа пэжкъэ, ари щыӏэщ, ауэ адыгэ кӏэрахъуэ. Езым езым зэригъэпэщыжауэ лъэпкъым къигупсысыжауэ кӏэрахъуэ лӏэужьыгъуэ. Иджы а къомыр, иджы ахэр диӏами димыӏами, иджысту адыгэ лъэпкъыр Къэбэрдейр псалъэм щыщу къапщтэмэ, процент бжыгъэкӏэ къапщтэмэ, процент бгъущӏым зыри хащӏыкӏыркъым абы. Апхуэдизкӏэ тхыдэм пэӏэщӏэ дыхъуа. Зэрыжыпӏащи, мы Къэбэрдей жыпӏауэ щытмэ, япэ дыдэу уигу къэкӏхэм ящыщу адыгэшыр. Адыгэшым теухуауи мэкъумэш ӏэнатӏэ жери зы ӏыхьэ иӏэщи, адыгэшри абы щыщу абдей ущытопсэлъыхьри. Адыгэшым теухуауи мис мы къэбубыда лъэхъэным щыгъуэ Къэбэрдейм шы зэрахуэу, шы хъушэхэр яӏэу, конезаводчик жыхуаӏэм хуэдэу заводхэр яӏэу щыӏахэм ятеухуа документ куэд итщ, итӏанэ уэри щхьэхуэу хыбогъэщ ар иджыпсту Фӏэщыгъэм фӏэкӏ къэмынэжауэ дызэхъуапсэу, дызылъэмыӏэсыж, дыӏэбэ пэтми дызылъэмыӏэсыж щолэхъушым теухуауи итщ мыбы зы щӏыпӏэхэм къыщыхощыр. А ӏыхьэм, а ӏыхьэмкӏэ уӏэбу щытмэ, Сэфарбий, мис а лъэхъэнэм щыгъуэ Къэбэрдейм шы гъэхъун теухуауэ и ӏуэхур дауэ щытт? Шы гъэхъуныр екӏэкӏуат. Дауэ зэрыжысӏэнур, шы лъэпкъ щыӏахэр-тӏэ, шы лъэпкъ куэд щыӏащ мыбы пщӏы бжыгъэкӏэ. А шы лъэпкъхэр абы щыгъуэм хъума хъуат. Ерэ абы иужькӏэ епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и кӏэуххэр а шы лъэпкъхэр нэхъ кӏуэдын щыщӏадзар. зыр адрейм хэзэрыхьын щыщӏидзар? Уэлэхьи, мис арикӏ упщӏэ гугъу дыдэм. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, архивым щыӏэ гъэтӏылъыгъэхэм, тхыгъэхэм ӏупщӏу къыхэщыркъым. Псалъэм папщӏэ, Щолэхъу шы лъэпкъыфӏым и лъэужьыр хогъуэщэж. Тхыдэ дэфтэр жыхуэтӏэхэм. Мис мыбы зы дэфтэр хэт си гугъэ епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм икухэм хуэзу Щолэхъуш сфӏадыгъуащ жери, Нтӏэ, нтӏэ, и нтӏэ. уасэри жеӏэ шым. Зы документ закъуэ апхуэдэу къэзгъуэтауэ ара абы щыгъуэ. Ну, абы и гугъу ищӏу. Ауэ мис мы граждан зауэм къэсыхункӏэ, тӏощӏ гъэхэм, тӏощӏ упшэм а тӏощӏ гъэхэм зэзэмызэ урехьэлӏэ. Ауэ абы иужькӏэ, дауи, абы илъыр хэшыпсыхьауэрэ зыгуэрурэ адыгэшым адыгэш лъэпкъым къыхэнащ. Арауэ мис мыр Щолэхъу шы лъэпкъым щыщ хужыпӏэн нобэкӏэ и гугъу сщӏыну сэ сыщыгъуазэкъым. Шым къыщынэмыщӏауэ, шым иужькӏи ӏэщ гъэхъунымкӏэ уоӏэбэр документми, шы лъэпкъ къызэрагъэхъуам хуэдэ дыдэу адыгэм ӏэщ вы, сэ сщӏэрэ, жэм, мэл, ӏэщым теухуауи, хэдэрыхэшу жытӏэн селекцэ ӏуэхум теухуауэ, къызэрагъэхъуар абы теухуауи ехъулӏэныгъэ зэраӏар жыбоӏэ, Сэфарбий. Абы адыгэ адыгэм шым и мызакъуэу вым теухуауэ Патент патент жыхуэтӏам ещхьу, патент къратауэ мыбы цӏыхуитӏ-щы къыхощ. Езым ейуэ, езым гу, псалъэм папщӏэ, гу къигъэхъуауэ. Ар плъагъурэ иджы адрей къэралхэм-щэ е Швецием щыщу, Е нэгъуэщӏ къэрал адрей ди тпэгъунэгъухэми тпэжыжьэхэми абыхэм кърашурэ-щэ зэхэзекӏуэшхуэ яӏа адыгэ. Уэлэхьи яӏам. Ауэ сытми къызэрымыкӏуэу абы а зым, зыр зым зэрефӏэкӏыным яужь иту, Зэхьэзэхуэ. Зэхьэзэхуэ, упсэум я зэхьэзэхуэм-щэ зэрефӏэкӏыным яужь иту, лъэпкъыфӏ къызэригъэхъуным яужь иту, мис абыхэм теухуа лэжьыгъэхэр хуабжьу жэщ махуэ ямыӏэу абы Елэжьу щыта. Ар зы къэмынэу лъэпкъыр зыгъэдахэ ӏуэхугъуэ. Мис апхуэдэ ӏуэху абы щекӏуэкӏахэм щыщ зыкъоми мыбы итщ. Мыбы плъагъурэ ар нетӏэ тӏощӏрэ пщыкӏутхурэ жысӏагъэ темэ ужыхуэсӏам, абы псори зэхуэдэу-щэ къэгъэбэта хъуакъым ар. Ауэ апхуэдэ ӏуэху зэрыщыӏэр, абы елэжьын зэрыхуейр ди тхыдэтххэми тӏэкӏу нэхъ яхуэгъэзауэ-щэ, мис апхуэдэ темэхэм теухуауэ диссертацэ сыт нэгъуэщӏ къинэмыщӏ лэжьыгъэр едгъэкӏуэкӏа зэрыжызыӏам гу лъатэн папщӏэ гъуэгу гъэлъагъуэра мыр, кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ. Мис апхуэдэ къалэни ягъэзащӏэ, къехъулӏэу щытмэ. Мыкӏэ уэри ипэм щыщӏэддзэм хэбгъэща мы тхылъым итхэ, ит ӏуэхугъуэхэм ущытепсэлъыхьым щыгъуэ, Тыркум зэрикӏам реэмиграцэ жери къызэрагъэзэжам кӏуэуэ абы теухуауи документ куэдыфӏ хэтщ. Иджы мы си упщӏэр зэрызухуэнур муэдущ, Сэфарбий. Иджыпсту кӏахэ адыгэми дымыӏэбу, Мо хы ӏуфэм ӏусахэ, мыкӏэ Къэбэрдей хьэжрэт жыхуаӏэхэми дымыӏэбу, мис мы Къэбэрдейм къинам теухуауэ дыпсалъэу щытмэ, нэхъыбэу сэ интернетми срихьэлӏэу е мис сэ сщӏэрэ зэныбжьэгъухэр дыуэршэру щытмэ, стереотип хуэдэу жысӏэн, зы гупсысэ гуэр текӏуауэ щытщ иджыпсту, мис мы Къэбэрдейм къинахэр Тыркум щӏикӏар, дауэ зэрыжысӏэну, зыми къытрамы, зымикӏи гугъу ирамыгъэхьауэ, езыхэр хуейуэ, я гукъыдэжкӏэ, яфӏэфӏыпсу икӏауэ, я хэкур ябгынауэ, мис ауэдэ гупсысэ къокӏуэкӏ иджыпсту. Уэр нетӏэ ущыпсалъэм щыгъуэ залымыгъэкӏэ икӏын хуей щӏэхъуар жыбоӏэ. Ауэдэ, ауэдэ щытыкӏэ щӏиувар лъэпкъыр икӏын хуейуэ. Мис мы тхылъым ит документхэр тегъэщӏапӏэ къэпщӏрэ упсалъэу щытмэ, а къэбэрдей адыгэр И хэку икӏын щхьэ хуей хъуа Урыс-Кавказ зауэм иужь, урыс администрацэр мис мы Къэбэрдейм тепщэ хъуа иужькӏэ? Апхуэдэ упщӏэхэм де си гукъыдэжыр нэхъ нэщхъей мэхъу сэ. Мыр ӏуэхушхуэщ. Зэ еплъыгъуэкӏэ фӏэкӏа щымыӏэу-щэ ӏуэху къэхъуркъым. Тхыдэм Тӏэкӏу моуэ нэхъ къытечауэ, нэхъ пэӏэщӏэу уи упщӏэм жысӏэнщи, дэтхэнэ зы факт жыхуэтӏэми щӏэ, лъабжьэ зытхух иӏэ. Къыбгурыӏуа? Дэтхэнэ фактми, дунейм къыщыхъу дэтхэнэ зы ӏуэхугъуэми, тхыдэм къыщыхъу дэтхэнэ зыми, обществэр къапщтэмэ, абы къыщыхъу дэтхэнэ зы ӏуэхугъуэми лъабжьэ къуэпсыбэ щӏа. Иджы дэтхэнэ къуэпсми щӏэ езым и лъэныкъуэ иӏэжщ, и ӏуэху еплъыкӏэ иӏэжщ дэтхэнэ зыми. Иджы абы и ӏуэху еплъыкӏэр игъэпэжыну, игъэдэхэну, игъэзэхуэну дэтхэнэ зыри хущӏокъу. Дауикӏ, дауикӏ. Иджы апхуэдэу, ну, тхыдэтхэри зы апхуэдэ зы вопрос къапщтэу щытмэ, вопросым еплъыкӏэ зытхух иӏэу къыкъуокӏри, дэтхэнэ зым и еплъыкӏэри нэхъ тэмэму къыщохъу. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ хэкӏыпӏэ нэхъ Нэхъыщхьэу зы хэкӏыпӏэ иӏэщ абы. Кӏэщӏу щӏэ къызэщӏэскъуэнщ а уи упщӏэ гугъум и жэуапри щӏэ, и щӏыпӏэм щынасыпыфӏэу ар зыхъуэжын цӏыхуикӏ, ар зыхъуэжын лъэпкъи дунейм теткъым. Уэрей пэжым. Зыхуей игъуэту, и ныбэ мыныкъуэу, и фэ мыныкъуэу. Тэмэму жэуап уэста си гугъэ сэ. Уэрей къызэптам. Ауэ тӏэкӏу моуэ нэхъ згъэбэгъуащ, нэхъыбэ моуэ псы тӏэкӏу щӏэзгъэлъэдащ жыпӏэу щытмэ, залымыгъэращ зы къэмынэу къэзышар. Псалъэм папщӏэ, билетный режим. Лъэпкъым зэретӏэ зи гугъу тщӏа билетный режим. Абы и ӏуэху адыгэм и дуней еплъыкӏэм темыхуэ гуэрхэр къыщыкъуэкӏым и дей, Мыбы сыщымыӏэу нэгъуэщӏыпӏэ сыщыӏащэрэт жимыӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Ноби схуэбон Сэфарбий псалъэ фӏыкӏэ уӏыгъ. Ноби уеплъу щыту щытмэ, мис мы Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм уеплъу щытмэ, илъэс къэс щӏалэгъуалэ дапщэ Европэм кӏуэр, Урысейм кӏуэр, ахэр гъащӏэ хъарзынэ яӏэу мыбдеж щыпсэу Хъарзыну жыбоӏэ, хъарзыну упсэу. Мыбы Мэзкуу укӏуауэ уадыгэ унэцӏэ зепхьэу лэжьапӏэ къуамыту хъыбархэр щыӏэщ. Мыз-мытӏу. Нтӏэ, Урысей, Урысейр Алыхьым илъэс минкӏэрэ дунейм тригъэт узыншэу, къыбгурыӏуа? Нобэ къэралым, къэралырамикӏ, нэгъуэщӏ къэралхэм щыпсэуми зы мелуанищэрэ щэ ныкъуэрэ мэхъу ар. Ну, щӏигъумикӏ сытми апхуэдиз мэхъури, абы Мухьэмэд и цӏэу зыри яхэткъым. Астемыр и цӏэуи зыри яхэткъым абы. Фатӏимэт и цӏэуи зыри яхэткъым. Абыкӏэ жысӏэну сызыхуейр сыт? Щапхъэщ ар дэркӏэ. Апхуэдиз хъу лъэпкъым зэрызихъумэжыным яужь итщ. Дэдейхэм адыгэцӏэ нетӏэ зи гугъу пщӏа адыгэцӏэм щыщу дапщэ щыбгъуэтыну иджысту? Уэрей, ущӏэмыупщӏэм нэхъыфӏ. Иджы, иджы абыкӏэ дэ мис мыр фӏэщ тщӏыу дыхэзыгъэзыхьа щыӏэ. Дэ ди дуней еплъыкӏэми щӏэ, мобыкӏэ зыдмышийуэ, мори мырати, мыри мырати жытӏэу, къуаншэхэр адэкӏэ-мыкӏэ къыщыдмылъыхъуэу, дэ ди дуней тетыкӏэм мыхъумыщӏагъэ хэлъхэри зэрызэхэддзыным яужь дитын хуей. Псори, псори зэпыдащ, зэпытщ псори. Нтӏэ, мис абы а уи упщӏэм зы махуэ ихьынщ абы утепсэлъыхьыну. Ауэ жытӏамкӏи, жытӏамкӏи си гугъэ тӏэкӏу арэзы утехъуэ хъуну. Зыхуей игъуэту, зыри зэран хуэмыхъуу, залымыгъэ кърамыхыу зи хэку зыбгынэн цӏыху щыӏэкъым. Упсэу. Фӏы гурыӏуэгъуэщ. Упщӏэ жэуап гурыӏуэгъуэ къысщохъу. Упсэу, упсэу. Къыдэплъхэми къагурыӏуэну сыщогугъ. Мы тхылъым мыгъэщӏэгъуэну зыри документ иткъым, ауэ сэ си щхьэкӏэ нэхъ сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуахэм ящыщщ зы документ, исту напэкӏуэцӏи хэзыщхьэхукӏауэ щытщи, щиплӏрэ пщӏейрэ плӏы напэкӏуэцӏым дей генерал-лейтенант Лорис-Меликов жыхуиӏэм и Къэбэрдей округ жыхуаӏэм и тхьэмадэм хуитхуращ. Иджы документыр зытеухуар сэ Налшыч сыщыщыӏам щыгъуэ унафэ фхуэсщӏат, дызэгурыӏуат, жи, мы Псыжь аткӏэ щыӏэ адыгэм щыщ зыгуэр Къэбэрдейм къакӏуэ хъууэ щыту щытмэ, Къэбэрдейм щывмыгъэпсэуну, мо я псэупӏэхэмкӏэ сытмикӏи къэфшэжыну е абыкӏэ къэвмышэжу щытмэ, яхуэфэщэн тезыр тетлъхьэну е тутнакъым дгъэтӏысхьэну, жери. Ауэ си унафэм фыфӏэкӏри, мис мы Къэбэрдейми жи Джылахъстэнейми цӏыху куэд Тыркум икӏын хуейуэ, мис ар минрэ щийрэ хыщӏрэ плӏы гъэ илъэсщ итхыр документыр, Тыркум икӏын хуейуэ, ауэ имыкӏыу къыщӏэпхъуэщ абыжми, Къэбэрдеймрэ Джылахъстэнеймрэ къэкӏуауэ, мис мыдейм дей зыщагъэпщкӏуауэ щопсэу жи къуажэхэм. Иджы ар ауэдэу хъункъым, а цӏыхухэр хэтми зэхэвгъэкӏ, жери а Лорис-Меликовым къетх. Иджы си упщӏэр зытеухуара, а лъэхъэнэм щыгъуэ, мис мо кӏахэ адыгэмкӏэ зауэр щиухам щыгъуэ, къыщӏэпхъурэ, мис мы Къэбэрдейм къакӏуэрэ. Къэбэрдейм къахэтӏысхьэрэ зыщагъэпщкӏуу, лъапсэ щащӏу. А Лорис Меликовым зи гугъу ищӏырэ Тыркум я документхэр ягъэхьэзыру Тыркум ежьэжахэр мыбыкӏэ къэгъазэ яӏэн хуэмейуэ апхуэдэ унафэ щыӏа. Нтӏэ, нтӏэ. Абы теухуауэ итщ документ. Нтӏэ, апхуэдэ щыӏэ. Абы факъырэ хуэдэу загъэуву, нэгъуэщӏу, къинэмыщӏу-щэ зы я суфэтыр щӏахъумэу-щэ, апхуэдэу гъэпщкӏуауэ, абы я ӏуэху къимыкӏауэ, абы Абы пщы изышам и пщылӏыр нэгъуэщӏ зыгуэрым ирищэжауэ, абы и быныр зэкӏэщӏичауэ, абы хьэлэбэлыкъ абы щыхэхуауэ къыбгурыӏуа, и ӏуэху мыщӏагъуэу, и щхьэр абы къызэрылъэсу къэкӏуэжа яхэтщ абы, лъэсу, абы къикӏыжу. Апхуэди итщ мы тхылъым. Лъэсу къэкӏуэжауэ, дауэ къыпщыхъурэ? Иджы абы хуагъэувауэ щыта А подданство жыхуэтӏэр зыхъуэжар къэгъазэ иӏэн хуэмейуэ. Ауэ а 64-й год жыхуэтӏэр минрэ щэрэ хыщӏрэ плӏы гъэрагъэ, а зэманым нэхъ иужьыӏуэкӏикӏ, а зэманым хуэзуи мыбы Нэхъ сампӏэимыхьэ жыхуэтӏэм хуэдэхэр, нэхъ мызагъэхэр хъунукъым, щӏэнукъым, фымыхъей сыт жытӏэ хуэдэурэ зэрывгъэкъэбзыкӏыным яужь фит жаӏэу апхуэдэ унафэ щыӏэу щыта. Ауэ сытми ӏуэху цӏыкӏуу екӏуэкӏа ӏуэхукъым. Нетӏи иныкъуэр абы упщӏэм щыщу жытӏа, ауэ Пхуэмыухыным хуэдиз хьэзаб ятелъа цӏыхум абы теухуауэ. Урыс-Кавказ зауэ нэужьхэм дыкъыхэкӏынщи, мис мы етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм и щӏэдзапӏэхэм дыкъэӏэбу щытмэ, мис мы адыгэр нэхъ зыхэтауэ, нэхъ дауэ зэрыжысӏэнур, мис мы уэри жыпӏащ ар, зауэ зыбжанэ хощыж жыпӏэри, Урыс-Япон зауэ жыхуиӏэр псалъэм папщӏэ. Иджы абы щыгъуэм Баштекъузи щыӏакъым сэ сызэрыщыгъуазэмкӏэ. А япон зауэм кӏуэнухэр, мис а Кабардинский полк жыхуаӏэр щызэхуашэсым щыгъуэ сотнер баштекъузи щыӏакъым, ауэ щхьэ кӏуэн хуей хъуауэ пӏэрэ мис а къэбэрдей адыгэр Японым нэс? Игъащӏэми ялъэгъуакъым, зиӏысыр ящӏэкъым, узэзэуэнури пщӏэкъым. Хьэ укӏуэн хуей хъуа? Абы теухуауэ мис мы тхылъым Щӏэкӏуэн хуей хъуа щхьэусыгъуэм теухуауэ зыгуэр документ къыхэщрэ тхылъым? Абы, абы ехьэлӏа мыбы итщ, а щӏыбура, мызэ-мытӏэу итщ, ар ӏыхьэшхуэу мыбы итщи-щэ. А баштекъузэ щыӏакъым жыхуэпӏэм нэгъуэщӏ зыгуэру уеплъ мэхъу. Баштекъузэкӏэ щыӏэщ абы. Текъузэкӏэхэр зэщхькъым. Баштекъузэкӏэхэр зэщхькъым, нтӏэ. Абы пащтыхьым и цӏэкӏэ, пащтыхьым и щӏыхькӏэ, Абы ехьэлӏа ӏуэху зехьэкӏэхэм теухуауэ пщӏэ къытхуищӏа, ди дзыхь къыдигъэза, мыпхуэдэу-щэ зауэм дыкӏуэну жаӏэу апхуэдэу зэрыщытыр. Аращи, Ар жыӏэкӏэ иӏэщ хуэсэ абы. богъэукӏытэри, Жыӏэкӏэ богъэукӏытэ. иӏэщ, а укӏытэ, укӏытэм шынэри щӏыгъужу-щэ. Иджы ар плъагъурэ, а уэркъ лъагэхэм-щэ я къалэну щытащ ар. Пащтыхьым зауэ нэгъуэщӏ къэрал гуэрым кърищӏылӏэмэ е ирищӏылӏэу щытмэ, абы и ӏуэхум ӏэмал имыӏэу хэтын хуейуэ. Абы офицер жыхуэтӏэхэм, нэгъуэщӏхэм абыхэм улахуэ кърату щыта абы щхьа. Зи мис абыхэм мис иджы доброволец жыхуэтӏэм ещхьу зрагъэтхыу, Абы нэмыщӏкӏэ шы къыдэптмэ, уанэ къыдэптмэ, улахуэ сыткӏэ зыкъытщӏэбгъакъуэу щытмэ, зауакӏуэм дэри дыкӏуэнущ, пащтыхьым и напэр тхъумэжыну сыту жаӏэу апхуэди щыӏа. Ар а зэманым къыщекӏуэкӏа ӏуэхухэм фӏыуэ ухэплъу щытмэ, хыболъагъуэ абы. Абы зауэм фӏэфӏу кӏуэи щыӏэщ абы. Зэуэн И зыфӏэфӏ ӏуэху щыӏэщ. пхигъэкӏыну, абы и гъащӏэр нэхъ теухуауэ щэ лӏыгъэ щигъэлъэгъуэну, нэгъуэщӏу къинэмыщӏу лӏыхъужьыгъэ сыт щигъэлъэгъуэну, абы ирипсэуну, абы дунейм иритетыну, ирилъэгэну, ирипэгэну, апхуэдэхэри щыӏэщ. Ауэ лъэпкъыр къапщтэу щытмэ, Нэхъыбэр къапщтэу щытмэ, зауэм сыкӏуэнщ жиӏэу-щэ, абы къыщекӏуэкӏыр абы ещӏэ. Укъэкӏуэжынкӏэ мыхъуну зэрыщытри ещӏэ. Апхуэдэу тегушхуэу сэ сыкӏуащ жызыӏэн щыӏэу сэ сщӏэркъым, ику иту къапщтэу щытмэ. Ауэ нетӏэ жыпӏамкӏэ згъэзэжынщи, А баштекъузэ зэрыщыӏэм шэч хэлъкъым. Щыӏащ сытми зэрыщӏэр. Щыӏащ ар. Итӏанэ япон зауэм и уэрэдми къыхощ ар. Цӏыхухъум, дауэ, Бэчмырзэ зэритха дыдэм хуэдэу схужыӏэжынукъым, ауэ и купщӏэр жысӏэнщи, цӏыхубз, цӏыхухъу унафэр цӏыхубзым икъутэ хъуащ жери икӏи, мис мы Къэбэрдейм и псэукӏэм зызэрихъуэжам къыхэкӏыу, пщы-уэркъ псэукӏэр зэрыщымыӏэжыр, абы теухуауэ зэрыукӏытэр, я щхьэ дауэ зэрыжысӏэнур, мыгъуагъэ зэрыхуахьыжым къыхэкӏыу. Дыхэкӏуадэми дыхрекӏуадэ, ди напэ текӏыу Къэбэрдейм дис нэхърэ, жаӏэу икӏаи яхэтауэ пӏэрэ жызоӏэ зауэм кӏуа. Уэлэхьи, апхуэдэ зыгуэрхэри щыӏэн, ауэ ар ар лъэпкъ хабзэу, лъэпкъ тхыдэу бгъэув хъунукъым. Ар а уэркъ напэр хъумэн хуейрикӏ, цӏыхугъэ напэр нэхъ зыубгъуауэ жыпӏэмэ, хъумэн зэрыхуейри ар игъащӏэм къокӏуэкӏыр. А ӏуэхум лъэпкъым, къэралым ӏуэху гузэвэгъуэ къыщихъуэм и дей къэралым зыщӏэгъэкъуэн зэрыхуейр абы узытепсэлъыхьын щыӏэкъым, ар гурыӏуэгъуэ. Ауэ а зауэр къэмыхъу щӏыкӏэ ӏуэху лъэпкъымрэ къэралымрэ лъэпкъымрэ зэрызэхущытра зытепсэлъыхьын хуейр. Абы хэтынуми, хыхьэнуми, нэгъуэщӏынуми, къинэмыщӏынуми къэралым и псэукӏэра весу къэзышэр. Армыхъумэ, абы кӏуэну зыхуэмеикӏ, зызыгъэпщкӏуикӏ, нэгъуэщӏи къинэмыщӏи къыхэкӏыжикӏ, абы кӏуауэ къэкӏуэжаи щыӏэ. Дэни сыт щыгъуи апхуэдэ зыгуэр къыхокӏ, Нтӏэ, дауикӏ. кӏуауэ абы хъыбарышхуэ иӏэщ, абы Кӏэрэф Залымджэрий зымэ. Нтӏэ, Залымджэрий, нтӏэ, абы кӏуэри, абы суд сыт къыхэкӏыу щыӏэ, апхуэдэ ӏуэхухэр щилэжьауэ щыта. Абы теухуауэ тхыгъэшхуэ щыӏэ, щытхъу, щытхъу псалъэ хужаӏэу. Иджы зы упщӏэ сиӏэщи, Сэфарбий, мы ипэкӏэ къэтпсэлъауэ хъуам пэщӏэуэнкӏэ хъунущ, къемызэгъынкӏэ хъунущ, ауэ мис мы тхылъым ихуа документхэм зытхар цӏыху дапщэм ятха мыуэдиз документыр, щэ бжыгъэ, мин бжыгъэм ятха хъун мы документри, апхуэдиз цӏыхум ятхар пэжу ятхауэ пӏэрэ? Мы документыр пэжу пӏэрэ е мыдей пцӏы ӏэщӏэмыкӏауэ пӏэрэ мы зытхам жыпӏэу мис ауэдэу шэч къызытепхьэн, итӏанэ документу хъуам дзыхь хуэпщӏ хъуну. Мис псалъэм папщӏэ зыгуэр къэхъуа, зы къэхъукъащӏэ гуэр щыӏэщи, а къэхъукъащӏэм теухуауэ зым зыр етх, нэгъуэщӏ зыгуэрым зыгуэр етхри, а документ зыбжанэ зэбгъэпща иужькӏэ ахэм я зэпылъыпӏэм дей и пэжыпӏэр къыщыпщӏу къысщохъу. Иджы мис мы тхылъым теухуауэ укъегупсысу щытмэ, пцӏы яӏэщӏэмыкӏауэ пӏэрэ жыуигъыӏэу зыри документ хэткъэ зытхахэм? Ей, упщӏэ хъарзынэм ар упсэу. Тхыдэтх щӏыщыӏэр ара? Къыбгурыӏуа? Нетӏэ жысӏакъэ, а зы фактым щӏэ и лъабжьэм къуэпс зыкъому, къуэпс зыкъому зэхохьэ ар. Сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ къапщтэми, зыкӏэ къежьэркъым ар. Зыкъом зэхэту къожьэ ӏуэху дэтхэнэ зырикӏи. Абы Мис мы документ гуэр псалъэм папщӏэ зыгуэрым къигъэнауэ щытмэ, нетӏэ Лорис-Меликовым ар бзаджэу щыта. Абы абы жиӏам хуэдэу тӏощӏ ещӏ абы. Иджы ӏуэхур зэрыщытым мис мы мис мы документым фӏэкӏа ӏуэху еплъыкӏэ щыӏэкъым жиӏэу апхуэдэу зэи къыпщыхъу хъунукъым. Утхыдэтхыу щытмэ, ущӏэныгъэлӏу щытмэ. Сыт щыгъуи шэч гуэр къытепхьэн хуейщ. Шэч къытепхьэн хуейуэ, шэчым, шэчым хуэмыгъэкӏуэжауэ, а шэчым купщӏэ, купщӏэ хэлъщ а зэм. А ӏуэхур къызыхэкӏа дыдэр къыпхуэмылъагъуу щытмэ, тхыдэм щыпщӏэн щыӏэкъым. Е абы пэгъунэгъу ухъуу, абы уэ узыхуэмей выводым ухуишэнкӏэ мэхъу, къыбгурыӏуа? Узыхуэмей. Ауэ абы сэ сыхуейкъым жыпӏэу абы ущыщтэ хъунукъым. Мис мыпхуэдэ ӏуэху зы темэ гуэр къэпщтэнщи, е фӏыуэ, е мыфӏу мыр къэзгъэлъэгъуэн жыпӏэу утӏысамэ, уи ӏуэху хэлъкъым абы. Документыр боджри, а зы документым и мызакъуэу нэгъуэщӏ абы къехьэлӏаи щыӏэнуащи, мис а нетӏэ жыхуэпӏам ещхьу, ар зэхубогъакӏуэри, боухуэнщӏри, къыбохутэри, абы къыщӏэкӏ къыщӏэщэщра уэуейр. Ар мобы игу срихьынти, мыдрейм игу срихьынтэкъыми. Сэ къысхущӏэбжэ гуэрхэри щыӏэу къыщӏэкӏын, ауэ абы щхьэ лъэпкъым сыхуэлэжьэн къэзгъанэркъым. Сэ сызыхуейр лъэпкъыр къысхуэмышхыдэм ара. Иджы плъагъуэ нетӏэ, иджы ар ӏуэхушхуэщ а нетӏэ къэбгъэхъеяр. Мис ар яхузэфӏэмыкӏыу лъагъуныгъэ мышыуи щыӏэ. Лъагъуныгъэ мышыу. Ар лъагъуныгъэ щхьэншэ фӏэпщ хъунущ апхуэдэм. Лъэпкъыр фӏыуэ плъагъун щхьэ лъэпкъыр пцӏыхун хуей. Цӏыхубзыр умыцӏыхуми фӏыуэ пхуэлъагъуну. Ауэ лъэпкъыр а цӏыхубзым хуэбгъадэ хъунукъым. Лъэпкъыр къэпцӏыхун щхьэ и тхыдэм ухуей. Нетӏэ зи гугъу тщӏа къомыр ящӏэркъым мисагъэ мыпхуэдизым, мис мыпхуэдэ адыгэм къыдекӏуэкӏа ӏуэхугъуэфӏым щыщ хащӏыкӏӏэркъым мисагъэ. Мис апхуэдэу ӏуэхур зыхуэдэр и кӏэм нэсыхункӏэ къомыхутауэ умыщӏу Унафэ пщӏы хъунукъым, унафэ къапщтэ хъунукъым. Лъэпкъым и тхыдэм еджэ дэтхэнэ зыми убгъэдыхьэн щхьэкӏэ ар къызэромыгъапцӏэр ищӏу, мыбы жиӏар, мыпхуэдэ тхыдэтхым жиӏам дзыхь тепщӏэ хъунущ жиӏэу, апхуэдэу гукъыдэж къыпхуиӏэу щытын хуей. Упсэу, уи жэуапыр жэуап хъарзынэу къысщохъу, Сэфарбий. Къэнаӏэмэ. Нтӏэ, уэри мыбы упщӏэр иджыри куэдым, ауэ мыбы. Ауэ, ауэ, нетӏэ жыпӏам нэгъуэщӏ зыгуэр къэнауэ щытмэ. Аха, зыри къэнаӏым, псори тэмэмщ, сэ и жысӏэнур. Ауэ, ар жысӏэр сыт, абы, мис абы апхуэдэ итынкӏэ хъунущи, апхуэдэм де плъагъурэ? Комментарий жыхуэтӏэм ещхьу щэ документхэм де. Примечание куэд пщӏащ. Примечание сощӏ, гъуэгу Гъуэгу тэмам тхылъеджэр зэрытеувэным теухуауэ, мис мыбдем де мыр итщ, итын хуеяр мыра, итын щӏыхуеяри мис мыращ жиӏэурэ, апхуэдэурэ зыкъом къэзгъэлъэгъуа. Упсэу, Сэфарбий. Иужьрей упщӏэхэм щыщу узэрыцӏыху лъандэрэ, лъэпкъым узэрецӏыху лъандэрэ, Сэфарбий, увыӏэгъуэ уимыӏэу зыгуэр болэжьыр. Мы тхылъыр нэгъабэ къыдэкӏауэ щытмэ, Мы гъэм е етӏанэгъэ зыгуэр къыдэкӏыну иджыри мис мыбы ещхьу е мыбы ещхьу щымытми, лъэпкъым хуэщхьэпэну апхуэдэ лэжьыгъэ гуэр утыку къипхьэну уиӏэу щыт иджыпсту. Упсэу. Уэлэ, мис мыр лъэпкъым хуэщхьэпэн жыпӏэу ар занщӏэу жыпӏэну дзыхьщӏыгъуэджэм. Ар ар Дэ жытӏынщ и ар ауэ. пащхьэм иплъхьа нэужькӏэ езым къыбжиӏэнущ ар зыхуэдэри, абы щхьэзыфӏэфӏыгъэ, зыфӏэфӏыныгъэ хэлъын хуейкъым, ауэ Дэтхэнэ зы къалэмыр къэзыщтэми, лъэныкъуэ зырызкӏэ хэт къищтэу щытми, зы мыхьэнэ зиӏэ гуэрым елэжьущ къызэрыщыхъури, пэжу Алыхьым къыщӏигъэкӏ сэ мис иджы моуэ мы мазэ дызэрытым си гугъэщ зы тхылъ дунейм къытехьэну. Къытехьэрэ гукъыдэж пщӏы хъууэ щытмэ, дызэпсэлъэнкӏи хъун. Ар тхыдэм, ди тхыдэм сымыарэзыуэ къыщекӏуэкӏ псалъэмакъ куэд щыӏащи, мис абыхэм ехьэлӏауэ сэ сызэреплъыр а нетӏэ зи гугъу тщӏа документ зэгъэуӏун, зэгъэзэхуэн жыхуэтӏам къэхутэныгъэ егъэкӏуэкӏыным анализ жыхуэтӏэр щӏэ хэмыту щытмэ, тхыдэтх щыӏэкъым. Щыӏэкъым тхыдэтх. Анализыр езым ар уровень уровенури щыӏэщ, ар щхьэж къызэрыгурыӏуэм теухуауэ, ауэ къыщӏэгъэлъауэ ӏуэхум и пэжыпӏэм нэсыхункӏэ секӏуэлӏащэрэт жомыӏэу щытмэ, а тхылъым еджэми укъищӏэнущ абы. Нэгъуэщӏхэми солэжь сэ энциклопедие, энциклопедиеу щы къыдэзгъэкӏа, мыр еплӏанэу щӏэ энциклопедиешхуэр, мыр нэхъ нэхъ гуащӏэу, нэхъ къыщӏэгъэлъауэ, блэкӏыпӏэ, фӏэкӏыпӏэ зимыӏэ жыхуиӏэм ещхьу цӏыхушхуэу дунейм тетахэм Зым адрейм хужиӏахэр щӏэ, псори сэ сызыхунэс мы ди республикэм къыщызгъуэт тхылъхэм теухуауэрэ е тхакӏуэ хъунщ, усакӏуэ хъунщ, уэрэдус хъунщ, е къэрал лэжьакӏуэ хъунщ, е нэгъуэщӏ къинэмыщӏ, е нэгъуэщӏхэм елэжь сытым апхуэдэ дэтхэнэ зы лъэныкъуэмкӏи, е зауэм хэтауэ, сыту мис абыхэм теухуауэ Щыӏэхэр арикӏэ темэу зы зыбгъупщӏ динми ехьэлӏауэ, нэгъуэщӏу къинэмыщӏу апхуэдэу зыкъом щыӏэхэщи, мис абыхэм си фӏэщ хъуну сыхуейщ, яфӏэгъэщӏэгъуэну а цӏыхушхуэхэм зым зым хужиӏахэм кӏэщӏу, кӏэщӏу щэ ар дауэ зэрыжыпӏэнур, история в терминах жыӏэу апхуэдэу зэрыщытынури жаӏэу Абы сэ стхауэ, сэ абы хэслъхьар гугъу сехьу къызэрыхэсщыпыкӏа сытхэращ, абы сэ нэгъуэщӏ хэслъхьакъым, ауэ сэ сызыхуейр цӏыхум мис ар езгъэщӏэнура. Икӏи мис апхуэдэу абыи солэжь, нэгъуэщӏи щыӏэ, ар дыхунэсу щытмэ. Дыхунэсынщ, Упсэу. жиӏэм. Мы тхылъыр, Сэфарбий, жытӏа хъуар къызэщӏэпкъуэжу щытым, сэ си щхьэкӏэ мы тхылъым фӏэщыгъэу естынур Къэбэрдейм епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и кум къыщыщӏэдзауэ, мис мы советскэр хиубыдэжу, а лъэхъэнэм теухуауэ экономикэкӏэ, псэуныгъэкӏэ, мэкъумэш ӏуэхукӏэ сыт и лъэныкъуэкӏэ къапщтэу щытмэ, зэрыпсэуа, и щхьэ кърикӏуа, илъэгъуа, и нэгу щӏэкӏам и документ антологие жыпӏэу щытмэ, ущымыуэну къысщохъур. Уэрей хъарзынэу гу лъыптам, вообще упщӏэ, упщӏэ хъарзынэхэр къызэпта, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Мыбы а епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэ жыпӏакъэ? Мыбы Пасэ дыдэми уиӏэбащ, пэжщ. Интерианэ сыми я дей уиӏэбащ, ауэ. Епщыкӏубла, епщыкӏухани хэтщ, ауэ мыбы Документ и лъэныкъуэкӏэ нэхъ. Мы, мы, мы Кавказым щэ зэхэзекӏуэ зиӏэу путешественник жыхуэтӏэхэм е щӏэныгъэлӏу, е нэгъуэщӏу, е зыплъыхьакӏуэу сыту мыбы къакӏуэу щэ адыгэхэм теухуауэ зыгуэр жызыӏа, мыхьэнэ иӏэу зыгуэр жызыӏахэр къэнэ щӏагъуэ щымыӏэу хэзгъэува. Мыр и адэ адыгэм адэ адэ Хетт къэралыгъуэм къыщегъэжьауэ къакӏуэу щэ. Мыбы абыхэм жаӏауэ куэд итщ илъэс минитӏхэм нэсыхункӏэ къызэщӏиубыдэуи, ари адэкӏэ-мыдэкӏэ щагъуэтынукъым. Мыбдеж щрихьэлӏащи, темэ-темэкӏэрэ ар къэзгъэлъэгъуауэращи, кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, мы минрэ щибгъурэ тхущӏрэ блы гъэм Мэзкуу къыщыдэкӏа томитӏ хъууэ документ хъарзынэ къыдэкӏауэ щыта. Абы иужькӏэ документу адыгэм теухуауэ архивный документу мыр абы бгъурыбгъэувэ хъуну апхуэдэу щытщ. Упсэу, Сэфарбий. Тхылъри сызэрыщыгъуазэмкӏэ Эльбрус тхылъ тедзапӏэм щащэр, къэзыщэхуну хуейхэм. Нтӏэ, ямыухауэ щытмэ, ямыухамэ, мыр щӏэупщӏэ зиӏэщ, абыи сыщогуфӏыкӏ зы лъэныкъуэкӏэ. Сэфарбий, нобэрей ди уэршэрыр къыдэплъахэм ягу ирихьауэ сыщогугъыр. Мы тхылъым иджыри къытегъэзэн хуейуэ къысщохъу, мыр зэ уэршэрыгъуэкӏэ, зэ тӏысыгъуэкӏэ зэпкърыха хъуну тхылъкъым. Ауэ дауэдэу щымытми, мы тхылъым лэжьыгъэу епхьэлӏар псыхэкӏуадэ мыхъуауэ Тхьэм щӏигъэкӏ. Мы тхылъыр зыхуэптхар, зыхуэгъэзар лъэпкъращи, ар къызыгурыӏуэн, абы еджэн, мыбы ит щӏэныгъэр зыхэзылъхьэн лъэпкъ дэри Тхьэм дищӏ. Ди япэ илъэс куэдкӏэ фӏыкӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ Тхьэм уригъэт, жьыщхьэ Упсэу. махуэ ухъу. Къыдэплъауэ хъуами, абдейм дей фӏэхъус фызохыж, узыншэу фыщыт.